Hilangin ngantuk, ngopi. Duduk santai, ngopi. Nah, untuk menikmati kopi favorit, gampang. Pakai Kova N600 Electric Coffee Grinder. Bisa menggiling segala jenis kopi lokal hingga mancanegara. Bisa diatur tingkat kehalusannya sesuai dengan kebutuhan, dari yang roast hingga yang fine. Lalu, tinggal tunggu hasil gilingan kopi dalam wadah yang sudah termasuk dalam kemasan.